Йома көнендә һәр мөселманга мәсеткә килеп ямагат менән йома намазында катнашу тиешле булды. Был Аллаһы Тәгаләнең буйругы. Ике гайттән дә олы йома Сәйидул Әйям, бөтә көндәрҙең әфәндеһе дип әйтелә. Шуға ла уны ҡәҙерләү, ҙур хөрмәт күрһәтеү зарур. Йома көнендә Аллаһы Тәгалә Әҙәм галәйһиссәламды ожмахҡа керетте. Ерҙәге тормошонан һуң уны әхирәткә күсерҙе. Һәм ҡиәмәт көнө лә йома көнө ҡубарылыр дип әйтелде. Шуға ла Аллаһы Тәгаләгә ышанған кеше ҡиәмәт көнө лә йома көнө ҡуптарылыр бәлки тигәстәр, беҙ нисек итеп әҙерләнергә тейешбеҙ. Аллаһы Тәгалә менән осрашыуыбыҙ беҙҙең яҡшы ғәмәл менән булырға тейеш. Был донъянан әхирәткә күсеүебеҙҙә, әгәр ҙә беҙ таҙа булып, гонаһтарҙан ярлыҡанып, Аллаһы Тәгаләнең ҡаршыһына «Ла илаха иллалла Мухаммадар Расулуллах» кәлимәһе менән барһаҡ, был ҙур бәхет буласаҡ, иншааллах. Йома көнөнә килеүҙең бер сәбәбе лә был әхирәткә ышаныу, әхирәткә әҙерләнеү һәм дә мәңгелек тормошҡа күп итеп әжирҙәр алып барыу. Шуға ла быны беҙҙең ғалимдарыбыҙ әйтеүенсә, йома кисенән алып, кесе йома, ҡояш байығандан әҙерлек башлана. Кесе йома ҡояш байығаста гөсөл ҡойонорға була, матур итеп йыуынырға, үҙеңде тәртипкә һалырға. Әгәр ҙә йома көнө өлгөрә алмаһаң. Әгәр ҙә йома көнөндә һинең ваҡытың бар икән, һин йома көнөндә иртән торғаста, иртәнге намаҙҙан һуң матур итеп гөсөл ҡойоноп, тәһәрәтләнеп, матур кейемдәреңде кейеп, һәм дә йөҙөңдө тәртипкә килтереп, йома намаҙына барырға тейешле булаһың. Йома намаҙы ул фарыз, һәр бер мөселманға тейешле. Ә менә был йома алдынан әҙерләнеүҙәр, ғалимдарыбыҙ әйтеүенсә, мөстәхәп ғәмәл дип әйтәләр. Ҡайһы бер ғалимдарыбыҙ әйтә, ваджиб ғәмәл дип тә әйтәләр. Шуға ла бының беҙ аныһын тикшереп тормайбыҙ инде. Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә ирешәм тигән ниәте булған кеше ошондай нескәлектәрҙе лә ҡалдырырға тырышмай. Ошоларын да үтәргә тырыша. Сөнки йома көнөндә мәсеттәрҙең ишегенең төбөндә фәрештәләр көтөп торалар ди мөминдәрҙе. Иң беренсе барған кешегә дөйәне ҡорбанға килтергән кеүек әжир сауап ала тигән. Икенсе килгән кешегә һыйыр салған әжир сауабын алыр тигән, ҡорбан килтергән кеүек. Өсөнсөһөнә һарыҡ, дүртенсеһенә тауыҡ, бишенсеһенә тауыҡ йомортҡаһын садаҡа итеп биргән кеүек әжир сауап алыр тигән. Шуға ла бында элекке заманда ныҡ көслө иманлы кешеләр булғанда, улар иртәнге намаҙҙан килгәндәр. Иртәнге намаҙға килеп, шунан һуң йома көнөн көтөп, йома ваҡытын көтөп алғандар. Шунан һуң ваҡыт үтеү менән кешеләрҙең имандары зәғифләнә бара. Хәҙер беҙ йоманың намаҙының ваҡытына булһа ла өлгөрөп ҡалайыҡ дип ашығабыҙ. Боҙоҡлоҡтан тыйыу, яҡшылыҡҡа саҡырыу һис туҡталмаһын дип өйрәтә динебеҙ. Аҡты ҡаранан айырыусы Әл-Фурҡан аяттары менән һәр йома мәсеттәребеҙҙә халыҡҡа нәсихәттәр еткерелә. Аллаһтың саҡырыуын ҡабул итеп килгән мөминдәрҙең өгөт нәсихәт тыңлап, имандары нурлана. Йәнә йома көнөндә Раббыһы бәндәһенең бөтә теләк доғаларын да ҡабул итә торған бер мәл бар, дип әйтелде хәдистә. Һәм күп ғалимдар ошо ваҡытты икенде менән аҡшам намаҙҙары араһында тапты. Аллаһы Тәгалә йомаға килгән һәр бер кешенең аҙымына ҡарап әжерен бирәмен дигән. Шуға ла элеккерәк боронғараҡ замандарҙа йомаға килгән мөмин мосолман ирҙәре урабыраҡ килгәндәр. Тура юлдан бармағандар, урабыраҡ итеп барғандар. Барғанда ла тәкбирҙәр әйтеп, тәһлилдәр әйтеп, юлда осраған кешеләргә садаҡалар биреп, яҡшы һүҙҙәр ҡушып, Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә ирешәйек дип шундай изге ниәттәр менән килгән булгандар. Был изгелекте таратыу, яҡшылыҡты таратыу битендә. Шунан һуң
Яма көнендә без үзебезгә гадәт итәргә тиешбез. Берәй изге гамәл эшләргә булһак, изге гамәл, я булмаһа берәйһенә бүләк әзерләйбез икән, мәсәлән, хатыннарыбызга, балаларыбызга, анда туганнарыбызга шул яма көненә туры килтереп бирһәк, тагында Аллаһтың рәхмәте артыр. Иншаллах. Шуңа изге гамәлләребезне без ямага калдырһак яхшырак. Шуңа без тырышабыз һәр яма көне үзебезнең гаиләбезне шатландырырга, бәләкәй генә булса да бүләк менән. Уларга күрһәтәбез, өйрәтәбез, ул ниндәй изге көн икәнен. Ир заттарыбызга был фарыз кушылган бит инде яма көненә йөрү һәм кем яма көнен сәбәпһез калдыра икән, Аллаһ Тәгалә моның менән риза булмас. Моның йөрәгенә мөһер басылыр ди. Шуңа был шаярулар түгел. Буны кемдер берәү уйлап сыгармаган, был изге Коръәнебездән, аяттар менән, изге Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әфәндебезнең хәдисләре менән дәлилләнеп безгә иткерелгән яма көненә йыелыгыз, килегез дигән. Һәм яма көненә килә алмаган кешеләр, улар я булмаһа авыру булырга тиеш, сәбәпләре бар икән, я булмаһа мусафир, юлга сыгып киткән икән, я булмаһа табигать белән бәйле берәй хәл була икән. Коеп ямгыр ява, давыл, һау ташкан, шуның кебек куркыныч афәттәр булганда яма көнен калдырырга мөмкин. Әгәр дә азан ишетелде икән, яма намазында чакырылып мәсҗидләрдән, шуннан һуң да берәй кеше эш менән булышһа, шөгыльләнә икән берәй эш менән булышһа, был зур гөнаһка дусар булуы ихтимал. Шуның өчен дә яма намазының азанын намазга чакыруды ишеттегез икән, бөтен Аллаһка ышанган кешеләребез эшен туктатып йөгерергә тиеш мәсҗидкә. Мәсҗидкә килә алмай икән, шул вакытты я зикр менән, я Коръән укып, икенче берәй гамәл менән, дини гамәл менән, шул Аллаһ Тәгаләне искә алу гамәлләре менән үткәргә тиешле була. Тегеләй Аллаһ Тәгаләнең асуын да алырга мөмкин. Шуңа моның кебек ябай гына нәмәләрдә, гыйбадәтләрдә без белергә тиешлебез. Шуңа ирҙәр йөрергә тырышыгыз, бер-берегезне өндәгез, хатын-кызлар да үзләрегезнең ирҙәрегезне, улдарыгызны, малайдарыгызны, агайдарыгызны өндәгез яма көненә барырга. Сөнки Аллаһ Тәгаләнең асуы килә икән, ул бер кешене генә газапламай, шул бөтен я булмаһа гаиләгә бирер асуын, я булмаһа шунда яшәгән халыкка ла аның асуы килергә мөмкин.